Aprezan, nou prezant ou topik konversasyon. E ozordi, dan topik konversasyon, nou pou koz lo en size lar, pli spesifikman lapoezi. E mon annan plezir pour akeyir en manm lasosyasyon Bling Bling, ki osi en manm en proze ki ti ganny inisye pour kapab ede propaz plis lapoezi. Sa proze i apel Mon Kaye Poem. E zisteman, mon annan lo set ozordi Msye Ruben Lespoir. Byenveni, Ruben, konman sa va? Mersi, Jules. Mon byen, mersi. Ou menm? OK, tre byen, mersi. Ruben, nou pou koz lo Mon Kaye Poem. E mon war ou'n anmenn de trwa la. Yeah. Mon pou anvi konnen ki annan ladan, akoz mon osi mon annan en gran lentere, pasyon pour lapoezi. Petet pour konmanse, annou koz lo sa proze li menm. Akoz proze Mon Kaye Poem? OK, dan bann diskisyon, parey nou pe dir, pour nou vwar ki mannyer nou pou kapab avans lapoezi pli devan. Nou ti annan sa diskisyon kot nou fer serten proze, kot nou apros serten lorganizasyon pour ed nou, e pour nou viz diferan kous popilasyon. OK? Pa zis, lapoezi pa zis kot i reste dan en serk kot zis bann poet oubyen bann dimoun ki fasinen par literatir, i fonksyonnen, me tou dimoun dan diferan kous sosyete. Menm bann ki pa apresye, ki pa kontan, ki vwar sa konmsi, parey nou dir an Angle, boring. Alor nou esey fer en proze ki pou viz en pti pe tou kous popilasyon. E ki mannyer zot pe lans, akoz in fini lanse annefe sa proze. Wi, fini lanse. Ki zistans zot ete, e ki mannyer zot pe zer sa proze an term, par egzanp, finansman, i annan en kou ki vin avek, e osi lekel bann dimoun ki zot anvi targete oubyen touse atraver sa proze? OK, nou proze, nou target lamas, premyerman. Nou target bann etidyan, bann etidyan segonder ki rankontre en pe difikilte laprantisaz. Nou osi target prizonnyen. OK. OK? Nou anvi, avek sa proze, ofer bann dimoun en lot opsyon. OK? E nou anvi montre zot pour dir, atraver lekritir, sirtou lapoezi, i kapab ed ou endividyelman pour kapab retir serten lemosyon ki ou santi e met li ater. Sirtou nou rapel tou dernyerman, ti annan sa leokri kot etidyan ti pe fer en pe dega, ou konnen, e mon leksperyans dan ledikasyon i montre mwan pour dir kekfwa sa bann etidyan i napa en lot fason pour montre zot fristrasyon. Alor nou vin devan, nou dir, pourkwa pa bann poet, se sa ki nou kapab ofer. Nou kapab ofer nou pasyon pour lapoezi, montre zot ki sa i kapab vin en opsyon, ki mannyer ou kapab tir serten fristrasyon, eksprim ou lekor dan diferan fason. Dan plas tap koudpwen dan en miray, kas en sez, ou kapab ouver en kaye e ekri sa ki ou santi ladan. Petet demen, en dimoun i kapab lir e ganny en lot persepsyon lo ou. E ou demann mwan lo kote fason zer proze. Nou ti konmans li par al dan lavil. Al dan lavil, nou ti la kot Orion Mall, kot nou ti sirkil la pour en Sanmdi bomaten, e nou ti zis aret bann dimoun dan semen, fer zot ekri, ekri serten fraz, serten poem. Konmsi nou ti byen kontan ki piblik ti pe donn nou sa bon kooperasyon. Mon konnen Sanmdi dimoun pe fer zot pti trip, pa fasil pour aret en dimoun pour dir li be vini, ekri en pti keksoz. E sa ki gou ankor, nou'n kapab ganny diferan nasyonalite. Nou konnen ki Sesel konmela i annan diferan kalite, divers nasyonalite, e nou'n kapab ganny diferan dimoun ki'n ekri serten keksoz. Pa neseserman en poem, me selman serten fraz, serten keksoz ki zot ti pe panse a sa moman ki nou'n zwenn zot. Ti konmans par sa. Nou annan en pe portre ki nou kapab prozekte pli tar. Apre sa, nou'n fer bann latelye. Ou pe dir mwan en pe portre pour sa sekans dan lavil la, en? Dan lavil, e en pti pe portre ou'n anmennen, nou kapab montre sa en pti git, wi. E apre sa, nou'n al, parey mon pe dir, nou'n al bann group konsantre. Nou'n fer avek bann dimoun ki dan sa difikilte avek problenm drog. Nou'n fer bann kontak e nou'n kapab zwenn zot en Sanmdi anler kot CEPS. E nou'n fer bann bann sesyon avek zot. Ler nou pe fer bann sesyon, nou pa zis pe dir zot ekrir poem, nou pe montre zot serten lezot valer atraver lapoezi. Par egzanp, ki mannyer pour apresye ou lekor, ki mannyer pour reflesir lo bann aksyon ki ou fer. Konmsi i vast, lapoezi. E nou'n fer li bann group targete, e ki apre, ler nou retourn ankor ver lamas piblik, nou kapab montre zot egzakteman kwa ki nou'n kapab prodwi avek bann partisipan. Apre, parey mon'n dir, nou annan bann etidyan osi ki nou'n travay avek zot, bann etidyan segonder, e tou resaman nou'n travay avek bann prizonnyen Montagne Posée. OK. E lo kote, zis pour mon azoute, e keksoz enteresan avek sa proze, se ki in anmenn bokou dimoun ansanm. Nou bezwen, byensir, travay an kolaborasyon avek diferan partner, CEPS, bann lorganizasyon dan pei, parey avek Lotorite Prizon, avek Konsey Nasyonal pour Lar, Konsey Nasyonal pour Lazenes. I annan en kolaborasyon e bann dimoun ki'n dan sa proze, zot osi zot in benefisye par konmsi ganny serten konpetans. Parey ou'n dir lo kote zer finans, sa dimoun ki administre sa larzan, in ganny serten konpetans pour li kapab zer larzan. Bann dimoun ki ti ekrir poem zis pour zot lekor, in kapab ganny loportinite pour partaz avek lezot dimoun. So, zot devlop serten konpetans. Lapoezi i enn bann form lar petet ki ziska resaman, mon ava dir ki ziska kreasyon Bling Bling petet, i pa'n ganny bokou swen, petet. Me la nou'n vwar ki an se moman, i annan bokou plis rekognisyon pour sa form la. Ou menm vwar konmela, dan de lannen ki'n pase, kot en poet i ganny envite dan en seremoni ofisyel, nasyonal, petet pour fer en poem. Eski si plis latansyon e swen ti'n ganny donnen, nou ti pou'n vwar lapoezi bokou pli devan kot i ete ozordi, e kwa ki zot pe fer pour pous li plis ankor? I en size en pti pe delika, me i annan diferan larepons pour sa kestyon ki ou'n demann mwan. Enn, nou... Me avan tou, eski ou rekonnet ki pour en pe letan, i ti ganny neglize en pti pe? Mon pou dir, in en pe neglize, sirtou akoz nou pa'n kapab, bann poet nou menm nou, nou pa'n kapab asize otour latab e annan en fason kot nou zwenn ansanm korekteman. Konmsi lorganizasyon nou menm, in en pe dousman. In en pe, mon kapab dir, in en pe letan kot i annan dimoun i vini. OK, par egzanp, nou annan lasosyasyon Ladwaz, nou annan Hiéroglyphe ki'n sanze, in vin Ladwaz apre. In en pe letan kot dimoun i vini pour nou inisye nou lasosyasyon, apre ou dekouver ki dimoun pa'n vin neseserman pour travay ansanm. In vin rod en benefis, kekfwa, de ki nou a pou dir, be, la, ou pa pou kapab ganny en benefis, ou pa pou kapab, dizon, ou annan ou travay dan tirwar, ou pa pou kapab vini ozordi, demen bomaten, ekspekte ou travay ganny pibliye, zis i sorti. Me par kont, i annan bann dimoun, bann poet, bann ki'n la, ki'n solider, e ankor pe solider, zot ankor la dan nenport ki konteks ki poezi i prezan, zot la. I annan sa laspe osi. E apre osi, ou bezwen get sipor ki poet i gannyen an term bann asosyasyon ki sipoze gouvern. Sipor sorti avek gouvernman, ou pe dir? Egzakteman, gouvernman, bann lezot striktir ki an plas pour sirvey la, i Me zot gannyen sa sipor, eski, en larepons onnet, eski, petet nou pa kapab konpare, me selman, dizon, si nou ti pou regard en lot form la, eski ou santi pour dir tou bann lazans konsernen pe vreman donn sa sipor 100%? Ki mon kapab dir ou, parey mwan, mon pa'n deza alatet en asosyasyon, pour mon kapab ale personnelman, pour mon vwar ki mannyer bann deroul. Mon form par lasosyasyon, Me baze lo leksperyans. Baze lo mon leksperyans. I annan serten lenstans kot nou'n ganny serten lasistans, me i annan serten sitiasyon osi kot in tre, tre, tre difisil. I tre, tre difisil, sirtou parey ou dir, ler nou met nou an konteks avek bann lezot form la ki egziste. E zisteman, an Oktob, si sans i permet, Liniversite Sesel pe organiz en kolok kot ou kapab fer bann diskisyon la dan Sesel. E mwan, mon pe esey anmenn zisteman en lalimyer lo lapoezi akote lezot la, ki mannyer i ete lo sa leskalye. E mon pe fer letap serten pti resers pour vwar ki mannyer lapoezi, ki son pozisyon, ki mannyer i sitye li, E zis mon pou fer en remark, par egzanp, ler mon pe get, si mon al kot Sant Kiltir Nasyonal, batiman, pou war en galeri ki ou kapab ekspoz lar vizyel. OK. Otour batiman, i annan bann skilptir, i annan bann striktir, andan i annan bann tablo, i annan landrwa kot mizisyen i vann zot bann prodwi, bann pent osi. Me selman i en pe difisil pou vwar kote lapoezi li kapab antre. Napa en zoli poem lo miray, en pe difisil pou al. Napa. Ruben, petet en proze, Mon Kaye Poem, e deza ou'n konmans, zot in konmans ganny kaye. Egzakteman. Petet ki fason, ou'n eksplik en pti pe, me mon anvi retourn lo sa group etidyan. OK. Ki fason ou santi ki lapoezi i kapab ed bann etidyan, la nou pe koz sirtou bann ki annan bann difikilte laprantisaz, pour zot devlope? E apre, eski nou bann ansenyan i annan sa konpetans e kapasite pour zot neseserman servi sa form la pour ed zot bann etidyan ki annan problenm laprantisaz? OK, lo mon pwennvi personnel, mon vwar ki, si mon servi mon leksperyans pour mwan, mon vwar ki poezi i ed mwan en kantite. OK, i ed mwan en kantite. E mwan, mon anvi anmenn sa avek bann etidyan. E si ou dir mwan dan ki fason, se ki lapoezi i ed ou eksprim ou. OK, ou annan ou kaye, ou annan ou kreyon, napa personn ki pe kontrol ou pour dir ou ki pour dir, ki ou pa merit dir. OK? E parfwa, mon toultan servi sa lekspresyon kot si annan keksoz ki fatig ou, ou kapab dir li, ler ou dir li, i sorti dan ou sistenm, e ou pase, ou kit li deryer, ou ale. OK. E demen ou kapab, ler ou'n ekri li ater, demen ou kapab retournen revizit li e vwar en moman dan ou lavi ki ti swa fasil, swa difisil, e ou vwar si ou'n kapab grandi, e mon krwar bann etidyan dan sa faz ki zot ete la, i en faz ase troublan, ase difisil. Zot pe grandi, zot pe fer fas avek diferan presyon, lekol, parey nou dir an Angle, peer pressure, zot annan diferan keksoz ki zot pe ganny bonbarde avek. E nou, nou pe ofer lapoezi konman en lot opsyon. E bann etidyan, zot annan sa lapoezi andan zot. Akoz zot eksprim li dan diferan fason. Zot sante, zot fer bann rap, zot fer bann rhyme. Me i en form lapoezi li. Me selman nou ki nou pe dir, met li ater dan en kaye. Alor nou, nou'n fer sa zefor, nou'n aste sa bann kaye, e nou'n dir avek en etidyan, vwala. OK. Jules, la ou kaye, ler ou santi ou tousel, ler ou santi ou petet ou pe ganny bully, la en landrwa kot ou kapab ale e met ou bann lemosyon, ou bann santiman ater ladan. Eski ou santi ki bann ansenyan, akoz lapoezi i osi en terapi. Definitivman. Par egzanp, mon konnen letan ou travay avek zanfan sirtou, ou kapab servi en kantite papye avek kreyon pour zanfan eksprim zot, sirtou bann zanfan, dizon, ki ganny tromatize, zot kapab retir tou bann santiman ki zot pa neseserman kapab, de fason vokal, met li deor, me atraver papye avek kreyon, i kapab desinen, i kapab ekri tou son lemosyon. Eski bann ansenyan i annan neseserman sa konpetans pour zot kapab servi lapoezi konman en terapi pour ed zot bann etidyan? Well, petet sa en kestyon ki nou merit regarde, akoz ou en poet, ou konnen mannyer pour fer li. Egzakteman. So, i pa neseserman ki tou ansenyan. Me selman, i annan serten zefor, mon kapab dir. Par egzanp, lo kote lasosyasyon, menm Lardwaz, mon mazinen, en lepok nou ti fer, en sanmdi, nou ti deza fer en sesyon kot nou ti montre bann ansenyan ki mannyer, serten group ansenyan primer ki ti enterese, ki mannyer zot kapab entrodwir lapoezi, par egzanp, pour entrodwir en leson, pour fer en leson gou. Ki mannyer pour servi lapoezi pour devlop lekritir bann etidyan. E dan zot bann formasyon, i annan serten eleman lapoezi, akoz ler ou pe koz bann diferan kalite teks, teks poetik i sorti. Ler ou pe fer teks deskriptif, ou kapab servi en poem pour montre zanfan pour ekrir, pour lir atraver en poem. Selman, eski bann ansenyan pe servi, oubyen eski zot santi zot konfortab pour servi sa, sa i en lot kestyon. Eski kadreman lekol, zot pou les, si demen, ou konnen, en ansenyan i deside servi sa metod, eski lankadreman lekol i ase fleksib pour allow ansenyan vin fer lapoezi dan sa fason ki nou pe pans lo la, ki kapab ed son zanfan, ouswa neseserman sa, met apel sa HOD, bann ki ansarz bann size la, i pou le vwar tou bann zafer, i pou dir, ekout, sa i pa dapre norm lekol? Selman, zis, parey mon pe dir, poezi deza la, konman, si ou get the curriculum, ler ou pe koz lo bann diferan kalite tip teks poetik, i en kalite tip teks ki sipoze ganny kouver dan curriculum. Wi, i la, me selman ler ou pe dir mwan, konman en metod, par egzanp, pour kapab ansennyen, zeneralman, oubyen counselling, mon mazinen i annan ansenyan ki kapab fer li, me selman i pou depan lo zot konpetans, zot menm si zot kapab fer li. Me selman mon pa krwar, a mon pwennvi, ki lekol pou sitan rizid lo la, pour anpes en ansenyan servi sa. Mon krwar i annan sa fleksibilite pour li fer li. Mon Kaye Poem, be, i annan bann zoli poem ladan, e petet sa bann dimoun, zot pa neseserman bann poet, en? Non, pa neseserman. Selman zot in ekri. Se menm sa ki nou pe dir ou. Be letan ou pe koze, mon ti pe regard enn de, i annan enn lo fristrasyon, i annan enn pti poem ki koz lo lanmour, I Love You, i annan enn ki'n atir mon latansyon, If I Could Try Harder. E i dir, "If I could try harder, I could make all my marvelous dreams come true. If I could try harder, I could make right all the wrongs." Sa i en kaye ki nou'n pran konman levidans avek en prizonnyen. Anefe, sa bann ki la i pour bann prizonnyen ki nou ti pe travay avek. Ah, mon pa'n konnen. Ya. E sa bann, parey ou pe vwar, nou'n koz lo fristrasyon, nou'n koz lo If I Could Change the World. Yeah. Se sa bann stil poem ki nou'n anmenn kot zot pour kapab ed zot. Nou'n konmans avek bann poem striktire nou. Apre nou'n al bann poem lib. Nou'n donn zot bann poem striktire, kot zot kapab ganny sa striktir ki mannyer pour kapab. Akoz lapoezi osi i annan son teknik li. Parey nenport ki form la i annan son teknik. I annan son letan kot ou kapab lib, me i annan son letan osi kot ou bezwen respekte serten norm, serten teknik. Nou'n anmenn sa bann striktir pour zot. E nou'n anmenn bann keksoz ki an konteks avek zot sitiasyon. E nou'n les zot explore serten, e nou donn zot serten teknik, nou'n les zot lib pour zot eksprim zot sitiasyon kot zot ete aktyelman e eksprim zot lekor. E enn bann, actually, aktyelman, enn sa bann fraz ki mon ti'n donnen pour zot fer, sa ti en pti travay lakour ki mon ti'n donnen son semenn presedan. Sete zot pou swazir en fraz. E i an Angle akoz dan nou latelye nou'n vwar ki dan prizon i annan bokou bann etranze osi. E dan nou latelye nou'n rankontre bokou etranze. Alor nou'n donn zot bann fraz. E enn bann fraz sete, "If I could change." Donk, prezan, zot in baz li lo en ton personnel, e vwala kot ou'n war sa de pti mo la. Avan menm ki ou'n dir mwan, letan mon'n atrap sa, letan mon pe lir sa poem ki'n frap mwan la, e mon pa ti ankor konnen si i en dimoun, en prizonnyen ki'n ekri, me ler mon lir sa poem, If I Could Try Harder, i annan kantite keksoz ladan, i annan en vers kot i koz lo son laspirasyon pour li ganny en degre, i annan en bout kot par egzanp pe dir, si mon ti'n kapab, si mon sey pli for, mon kapab fer byen tou bann mal ki mon'n fer. Konmsi, deza i montre ou en sans remor, petet nou koz en kantite lo sa lazistis restorativ, ou konpran? So, konmsi, en kantite santiman ladan. Egzakteman. E sa kaye i leze an term pwa papye, me i lour an term lemosyon, wi. Letan ou regarde, e si ou kapab, atraver poem, ganny en prizonnyen ki pe fer sorti tou son lemosyon, parey mon dir, i en gran terapi. Deza, se en komansman, en sesyon pour ed zot ver reabilitasyon. Me ou pe fer sa zis enn fwa, de fwa dan prizon. I en proze ki apre i fini. ki mannyer nou kapab ankouraz bann lenstitisyon, par egzanp, bann landrwa kot bann lenstitisyon zanfan, bann lenstitisyon kot bann dimoun i annan problenm, prizon, pour zot kapab, mon pa konnen, konmsi drill dan zot latet ki lapoezi merit ganny konsidere konman en terapi e i devret part and parcel of zot progranm toulezour. Zis mon pou al pli lwen, mon pou dir zis lapoezi, mon pou dir tou form lar. Tou form lar i kapab vin en form terapi. E lo kote prizon, mon pou dir ki ler nou ti mont dan nou premye sesyon, nou pa ti konnen ki nou pou al ekspekte. E bann prizonnyen ki ti la osi, zot pa ti asire ki kwa ki zot pe al ekspekte. Zot ti en pti pe retisan premye kou pour zot partisipe. Ou konnen, la ou vin fatig zot, ou konnen. Ti annan apepre, laplipar ladan ti bann madanm, ti annan de trwa, apepre trwa msye. E keksoz enteresan, kwa ki'n sorti ladan, se ki ou pa ekspekte kwa ki en dimoun i kapab ekrir. E avek sa proze, oubyen avek lapoezi, oubyen avek lar la, ou pa zanmen konmsi kapab met en dimoun dan en bwat pour dir, a, sa en kalite dimoun, mon konnen ki i pe al dir. Ou pa pou zanmen kapab ekspekte. E se sa ki ou bezwen anmenn sa bann keksoz ver sa bann dimoun, nenport ki dimoun. Akoz ou pa zanmen konnen kwa ki sa dimoun i anndan. E mon asir ou ki ler nou'n anmenn sa kaye, i annan bann dimoun laba ki zanmen zot ti krwar zot pou kapab ekrir en keksoz. Me zot in ganny lagranm. OK? Ler nou ti vini, premye fwa nou ti donn kaye, zot ti telman, i annan de trwa zot, mon mazinen ti annan en pti madanm Sidafriken, li ti vreman eksite, li ti'n vin ek son prop kaye, e de konman nou ti donn li sa enn ki la, i ti dir, wow, konmsi. E ler nou ti dir, be OK, nou pou bezwen desann avek, akoz nou pe dokimante, nou bezwen montre levidans bann travay ki nou'n fer, ti en pe sagren pour zot, pour donn zot kaye. Me selman nou, non, definitivman nou pa rann zot. Nou pa rann zot sa kaye. Sa kaye pour zot sa. I pa pour mwan. OK, e keksoz enteresan ki nou ti vwar sa zour, se ki... Koz touzour, mon anvi get en lot. Ler bann poet menm ki sorti dan lasosyasyon Bling Bling, i ekout sa bann dimoun pe ekrir, zot reste labous ouver. Ou konpran? Zot pa pe ekspekte travay ki pe ganny prodwi par sa bann prizonnyen, par sa bann dimoun ki dan prizon se moman. E sa bann poenm ki sorti, sa bann keksoz, i dekrir zot sitiasyon, zot, parey bann ki i annan papa ki pe mazin zot zanfan deor. Ou konnen, i tous en kantite. E ler nou'n fer nou dernyen, mon pa pou dir li nou dernyen sesyon, mon Jules. Akoz mon santi ki nou'n konmans en partenarya e nou merit onor li, nou devret kontinyen. E feedback ki nou'n gannyen avek bann dimoun, se ki zot ti a kontan, omwen en fwa par mwan, vin ankor, vini, vin get sa ki nou pe fer. E nou pou rann zot sa, sa i pour zot sa kaye, zot pou ekrir sa ki zot anvi ladan. Ler nou donn ou sa kaye la, ou kapab dir nenport kwa, ou kapab, ou pa kapab dir, ou kapab zoure, ou kapab ensilte, ou kapab dekrir ou pli gran pasyon, ou santiman. OK? E mon pou koz en pti pe plis lo prizonnyen, akoz se mwan ki'n lead sa de workshop, me mon pe mazinen osi, sa dimoun osi ki'n fer parey avek bann zenn, in santi menm parey ler in lir travay bann etidyan. E i ti vreman tousan ler nou ti pe fini sesyon kot nou pa'n zis fer zot ekrir, nou'n devlop lanmitye. OK, zot, ler Sanmdi in arive, zot in pare pe esper nou pou vini. Premye zour ler nou ti vini, nou ti esper zot. OK, ler nou vini son Sanmdi answit, zot in fini pare. Zot in esper nou, e konmsi pour mwan ti en leksperyans konman sa dimoun, sa fasilitater, mon pa'n deza devan prizonnyen pour fer okenn latelye, me devan bann, mon ti santi mwan en pti pe entimide, me apre zot in fer mwan alez, e pour mwan sa in en leksperyans pour mwan, kot ler ou pe vwar kot ou pe montre dimoun serten konpetans, e apre zot pe delivre, i enteresan. E lo kote la, parey mon ti pe dir, tou resaman mon ti tann Jack Ma, mon krwar, sa msye ki ansarz Alibaba.com la, i ti pe dir ki ledikasyon fodre i sanze. I dir, de pli zan pli, bann robot, bann AI, parey nou dir artificial intelligence, pe antre dan lemonn. E bann zanfan, nou pa kapab zis montre zot sa matematik, sa Angle, sa Kreol, sa Franse. Akoz sa louvraz zot pou al fer demen, i pou an konpetisyon direk avek en robot. E en robot pou bat zot toultan, akoz en robot napa sick leave. En dimoun si pou annan en swa pou anploy en robot ouswa en dimoun, mon mazinen, i pou al fer en robot, i kapab fer plizyer tas an menm tan. Alor ki nou dir, nou bezwen konsantre lo bann lot laspe, se kreativite. Kreativite, respe, pasyon, se sa ki nou bezwen enkilke dan nou bann etidyan. E atraver la, mon santi ki sa i kapab sorti fortman. En proze, Mon Kaye Poem, en proze ki ou pe target enn de group dimoun, ou pa neseserman anvi fer tou Seselwa vin en poet, tou Seselwa pa pou vin en poet, me sa ki ou anvi, se ki sak dimoun i rekonnet ki menm si i pa enterese ek lapoezi oubyen i pa en poet, me i annan sa lavenir, sa loportinite pour li servi sa laform la ki nou apel lapoezi pour son byennet personnel, pour li devlope, pour li eksprim son lekor, pour li kapab menm, pourkwa pa, aprann ekrir en zoli pti vers pour sa dimoun ki kontan, pour li zour i ankoler, aprann ki mannyer mon pou ekrir mon santiman lo en bout papye. Zour i anvi glorifye son Bondye. Si ou pou vwar, i annan en madanm ki nou ti vwar, ki ti ekrir bokou lo Bondye. Lo Bondye. Son bann poem ti telman spirityel. E in vwar pour dir, be, atraver poezi, mon kapab fer. Mon kapab fer mon lapriyer atraver poezi. Wi. Ou vwar? So, i vreman merveye e petet an konklizyon, Ruben, dir nou, ler sa proze i fini, eski sa i lafen Mon Kaye Poem? Non, mon pa pou dir ou i lafen, mon pa krwar e mon pou fer sir ki pa vin lafen. Akoz nou donn lelan, e mon kontan ki nou vin lo sa platform pour nou vwar, pour nou montre dimoun kwa ki nou pe fer. Petet nou napa sa, parey mon pe dir pli boner, petet poet oubyen serten lasosyasyon, zot pa ase promot zot lekor. OK, petet nou pa ase promot nou lekor. Petet osi bann lorganizasyon oubyen bann striktir ki anmenn sipor. Petet lapoezi pa'n toultan premye lo zot lalis. Petet la ki zot pe vwar nou pe esey fer keksoz, ed nou, donn nou sa sipor, elev nou en pti pe ki nou osi, nou ava montre lasosyete ki nou annan en proze ki nou kapab fer. Petet nou pa neseserman nou fer tapaz oubyen nou anmenn sa kalite lanmizman parey kekfwa lanmizik i anmennen, ouswa nou anmenn sa kalite kote estetik parey en tablo oubyen lakwizin oubyen lo kote bann kostim, fashion, et cetera, i anmennen, me selman nou osi nou annan kote trankil, lo kote en dimoun i panse, i reflesir, i kalme li, i eksprim son lemosyon. Nou osi nou la, nou prezan, e nou kapab anmenn serten kontribisyon. E parey mon'n dir, definitivman, nou pe get li konman en premye faz, e nou anvi mentenir sa bann relasyon ki nou annan, e pourswiv lezot kalite bann kous popilasyon, dousman, dousman, nou anvi sa proze i kontinyen. Menm si petet nou pa pou ganny ankor funding atraver CEPS oubyen si nou gannyen, i ava bon menm, me selman nou ava petet tap laport, me selman nou anvi mentenir li. E nou anvi osi ed bann poet pour vin pli annan sa labitid partaze osi. Kot mwan, Ruben, mon'n ganny bokou loportinite pour mon fer, mon pas en pe dan bann seremoni, e selman mon ti a kontan osi ki ler mon nepli kapab, i annan, mon krwar, de, trwa dimoun ki zot osi zot pe ganny sa sans. Alor bann poet i bezwen dir ki poezi pa neseserman ou Jules Suau, ou Ras Pye, ou Stéphanie, mwan Ruben, ou pe partaz en keksoz, en don ki ou'n gannyen, e ou merit enspir lezot, e i pa merit en keksoz ki gard andan, i devret ganny partaze, e nou senm en lagrenn, demen i pouse, e nou ganny en lot fri aporte. Ruben, bonn sans avek Mon Kaye Poem. La, dan mon lanmen, se en lot poem, en lot kaye ki sorti kot en prizonnyen. I dir, "People will always be people. If I could change the world, there will be only one kind of law, the law of love." So, zis en pti bout, en poenm tre, tre for ankor, en poenm ki kapab menm baskil ou, si ou lir li, letan mon'n lir li la, konmsi ou a dir in met en pe elektrik andan mwan, i en poenm ki'n ekri par en prizonnyen. Wi. E pour bann dimoun ki anvi petet, bann ki la deor ki pe ekoute, pa'n konnen si sa proze i on, i tro tar pour zot ganny en kaye poenm? Oswa ki posibilite? Oswa bezwen esper dezyenm tour? Bon, kwa, nou bezwen, akoz bann lakantite kaye ki nou ti'n aste in fini, nou'n partaz ek diferan group. Menm bann manm pa tou ki'n kapab ganny kaye zot menm. Me selman zot kapab fer zot kaye pour zot. Me selman zot kapab fer zot kaye zot menm. OK. Me selman nou anvi donn en premye kou pour montre, i zis parey ler mon pe donn ou sa, mon pe pran sa fizi, mon pe pran sa lakoler, konman dir, ou pran sa, nou fer en lesanz. OK. Prezan ou servi sa, met ou bann santiman ladan. OK. Ruben Lespoir, mersi. OK, mersi, Jules. Pour vin avek nou dan Bonzour Sesel. E byensir, nou pe koz lo Mon Kaye Poenm, en proze ki Bling Bling in fer pour anmenn lapoezi devan laport bann dimoun ki pa neseserman ti pou'n vin kot lapoezi, e la prezan ki lapoezi in ariv kot zot, mon espere zot tonm amoure avek.